dej na. Paj iab paj dawb tawg nrab paug kho siab tshaj plaws li na. Hnub no tuaj mus thaij nplej, hlais nplej na. Tab sis cia seb paj iab mas tawg nrab paug paj dawb pib ua cos lawm kho siab tshaj plaws li na. Hnub no tuaj mus hlais nplej na. Zoo nkauj tshaj plaws na paj iab. Tawg npaj pem tej qab tsuas no tawg npaj tag xwb, yuav txog 30 kiag thiab lauj. Ib sij huam xwb dhau lub xyoo na. Cas thaum ub yus me laj tos txog 30 loj, tam sim no yus laus no ntshai 30 loj li. Thaum ub me mas laj tos 30 tshaj plaws, tam sim no yus laus mas ntshai 30 tshaj plaws na, tsis xav kawm txog tiam sis mas ib xyoos ua tsis laib ib yam dab tsi twb txog 30 lawm na. Paj dawb tab tom pib ua cos zom zaws kho siab tshaj plaws. Hnub no yuav coj me nyuam tuaj mus hlais nplej na. Txoj kev tuaj mus nram liaj mas tsis yooj yim kiag na. Kev tawv kev phem ho kev nplua kev lem xwb na. Kho siab heev Hmoob. Paj iab tag nrab paug lawm. Thaum twg muab nplej tag los cov paj iab no tab tom yuav pib zaus na. Thaum pib tuaj muab ces paj iab pib ua cos na, tuaj muab nplej ces tuaj hlais nplej ntaus nplej nyoos kuaj los tsev ces txog txij los tsev ces paj iab zaus tag paj dawb pib nra na. No ces Hmoob sib tw tuaj mus hlais nplej os, cov caij tsheb cav los muaj, cov caij tsheb maum npua tsheb tav tawj los muaj na. Tsam no Mim Lauj tuaj mus txog liaj na, Mim Lauj tab tom tuaj hlais nplej. Ib ntus no Mim Lauj lub plab me me tuaj na, yug me nyuam tag plab rov qab nqhuab na. Muab me nyuam tso puag tim tsev liaj tim no na, ces Mim Lauj tuaj mus hlais nplej na. Mim Lauj tus me nyuam tab tom yug tau ib hlis no. Puv hli ces lawv tuaj mus hlais nplej lauj, tsis lawv nyob lub hlis lawm. No Mim Lauj hlais ib tag kis tsis mus qhov twg li na, nram niag ntswg liaj no rau pem xwb na. Los mus rau sab tom no. Ob peb pawg nplej xwb ib tag kis no. Ib tag kis hlais tom no los xwb na. Neeg kuj coob kawg kiag thiab no, hnub no tuaj hlais nplej na, los ze kawg kiag. Nplej qaug qaug nyias hlais nyias ib leeg ib ce na, tsis sib pom li na. Ib tug puag nram qab ib tug pem hauv na. Muaj ob niag nyob puag sab pem no thiab hlais nplej. Nyias hlais nyias li mas tsis txawj los ze li. Tsam hlais nplej tas na, tav su lawm thiab tshaib tshaib plab hlais nplej tag nrho qhov no 12 moos lawm, tam sim ua tiag hlais, tsuas me me ais no xwb ces ua tiag hlais kom tag ces yuav noj su na. Noj su ces pais tsev lawm xwb. Yog tsis pais tsev ces mus sau cov nplej puag nram qab nram liaj qab liaj no coj los pawv. Cov pais twb pais dub daws li no los na. Sab kawg kiag na, lub neej toj siab ua liaj ua teb lawm. Tshav ntuj kub kub kawg li na. Hauv no paj iab tawg nra pwb paug li no na. Npaj pais noj su, tshaib tshaib plab lawm. Koj de dab tsi yog? Koj rau mus xyaw ntses? Noj fawm tsis zoo ua. Puas hub ua? Los de kab rau coj mus noj ntxuag fawm na. No lawv ua fawm ntxuag nqaij qaib na, nqaij qaib ntxuag fawm. Hlais nplej tas los lawm, tshaib tshaib plab, tus twg tus los mas qaug qeb li qaug qeb os, nkees li nkees na. Los tej pab uas, los tej pab qaug qeb, tej pab uas tshaib tshaib plab xwb na. Los txog tsis muaj tus ua zaub ua mov mas sib nthe zaws. Los ntsia cov me nyuam yaus no noj mov. Cas noj los? Noj tsuag tsuag. Tsis noj los? Tsis noj ces sawv. Thaij kwm tsaus los? Yog noj fawm ntxim qab tiag lauj. Rau mov tsev ntxim qab tas lawm, kua daj tshib rhuv no yog kua taub tsuag sub lawm. Tsev hlab fawm thiab no. Pom thiab mas. Hnub no tso Mim Lauj los ua su peb noj na, Mim Lauj tab tom hlab fawm ntawd na. Mim Lauj tus no na, tab tom hlab fawm rau peb noj su na. Hau tuaj cov kua taub tsuag thiab los tuaj cov kua fawm ntxuag qaib qaib. Muab ob niag nyuam qaib coj los ua kua fawm na. Niag qaib dhia rau hauv lauj kaub tam sis xyov vos tsis laib niag qaib tawm li. Peb lub tsev liaj ces li no xwb na. Sab saum no ces kuj vov kab npab li no thiab. Muab dej rau kuv yawg thab ham haus seb. Nqa tsi? Thoob Zuab Pos kuv twb hais tsav nkawd ne. Peb nqa, khiav mus nqa los peb no. Twg mus nqa li? Tiag no. Tus yawg hluas nkauj tuaj ntxuav tes na. Ces ntawd tsis yog. Tab tom pum hub. Ua tom no yog. Zoj no ntau ntau. Pum hub na. Pum hub no zoo tshuaj tiag tiag thiab no na. Zoo tshuaj kho plab os, thaum tshaib tshaib plab li no. Cov no zoo ib yam tshuaj thiab na, qhov cov no yog cov mob kaus hniav los dab tsi thiab no zoo na. Mas peb noj no mas peb tsis paub, peb pheej noj ua txuj lom xwb tiam sis zoo ntau tsav ntau yam. Kho plab tsw, tsw qab tag tag. Tau coj ntxuag cov fawm pem mas yog ib li npawb ib number one li os. Thaum yuav dej no tsis pom cov mos, twb pom cov mos nyob qhov twg na. Loj xov cov laus si thiab. Thiab qab ntawm. Tuaj ntev os. Ntshai os. Qab tiag, zoo nkauj zoo nkauj xwb. Mos mos. Tsam no tab tom noj mov na. Tshaib plab kawg kiag, nyias huas nyob nyias lub tag tag. Tam no mas noj mov thiaj qab. Kuv ces noj mov txog tog ces maj, thaij lawv noj mov dhau thiab tsis tau noj mov li. Lawv mov me aiv tso, mas mus noj lawm. Cov txuj lom pov tag dej ces cov no na, coj los xyaw fawm no xwb na. Nraum zoov no tsam ib koos thiab na, coob kawg kiag na. Tab tom noj mov zawv na.